Shalom saudara dan saudari. Pada pagi ini, mari kita mencari wajah Yesus Tuhan kita dengan menyanyikan lagu ini yang bertajuk Ku Cari Wajahmu. Ku cari wajahmu, temukan kasih-Mu. Kau bukan Tuhan yang jauh dariku. Ku panggil namamu, ku dengar jawabmu. Kau Tuhan yang selalu dengar seruan hatiku. Sungguh indah Kau Tuhan, penuh kasih dan sayang. Kau tempat penghiburan bagi setiap hati yang terluka. Sungguh indah Kau Tuhan, menara perlindungan. Kau sumber kekuatan bagi semua orang yang memerlukan. Sungguh indah Kau Tuhan, penuh kasih dan sayang. Kau tempat penghiburan bagi setiap hati yang terluka. Sungguh indah Kau Tuhan, menara perlindungan. Kau sumber kekuatan bagi semua orang yang memerlukan. Bagi semua orang yang memerlukan. Ya Tuhan, ya Allah Bapa kami berucap syukur ya Tuhan. Kami dapat datang dan menyembah-Mu pada pagi ini ya Tuhan. Kami serahkan ya Tuhan hati kami ke tangan Engkau. Engkau menyertai kami ya Tuhan. Segala rintangan, segala cobaan yang kami lalui, segala pergumulan yang kami lalui ya Tuhan. Kami berdoa agar Engkau akan menyertai kami ya Tuhan. Kami dapat melihat wajah-Mu ya Tuhan setiap hari bagi kami untuk mengikuti Engkau ya Tuhan. Engkau berikanlah kami kekuatan untuk senantiasa ya Tuhan mendengar, membaca sabda firman-Mu agar kami dapat mengikuti Engkau ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan, ini doa kami doakan dalam nama Yesus Kristus. Amin. Shalom saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan. Pada pagi ini kita akan melihat satu lagi tema, yaitu lidah manusia yang diambil daripada Yakobus pasal 3 ayat 1 hingga 8. Saya akan menjemput saudara Jin Siang untuk membacakan untuk kita semua pada pagi ini. Saudara-saudaraku, sepatutnya beberapa orang sahaja antara kamu berusaha untuk menjadi guru. Kamu tahu bahawa kita yang menjadi guru akan diadili dengan lebih keras daripada orang lain. Kita semua sering membuat kesalahan. Jika seseorang tidak pernah membuat kesalahan dengan kata-katanya, dia orang yang sempurna. Dia dapat menguasai seluruh dirinya. Kita memasang kekang pada mulut kuda supaya kuda menuruti kehendak kita. Dengan kekang kita dapat mengendalikan kuda. Demikian juga halnya dengan kapal. Meskipun besar dan digerakkan oleh angin yang sangat kencang, namun kapal dikendalikan oleh kemudi yang sangat kecil.
kapal bergerak ke arah yang dikehendaki jurumudi. Demikian juga dengan lidah kita, meskipun kecil, tetapi dapat menyombongkan perkara-perkara yang besar. Bayangkan betapa luasnya hutan yang dapat dibakar oleh api yang sangat kecil. Lidah seperti api pada diri kita, lidah seperti dunia yang dikuasai kejahatan dan menyebabkan kejahatan ke seluruh diri kita. Lidah menghauskan seluruh hidup kita dengan api yang berasal dari neraka. Manusia dapat menjinakkan dan memang sudah menjinakkan semua makhluk lain, bintang, buas, burung, binatang menjala dan ikan. Tetapi tidak seorang pun dapat menjinakkan lidah manusia. Lidah itu jahat dan tidak dapat dikuasai, serta penuh dengan racun yang mematikan. Amin. Ya, saudara dan saudari sekalian, ya, kita masih melihat bagaimana Yakobus mengajar kita untuk menghidup satu kehidupan kedewasaan, ya, dalam segi kerohanian. Ya, Yakobus telah menjelaskan kepada kita dua ciri orang Kristian yang dewasa, ya, sabar dalam kesukaran pasal 1 dan melakukan kebenaran. Kita lihat dalam pasal 2. Dalam bahagian ini kita memberi ciri ketiga dari orang percaya yang dewasa, menguasai lidahnya. Teman saya, seorang gembala, menceritakan tentang seorang anggota jemaatnya yang suka membicara tentang orang lain. Ya, sepanjang hari dia boleh bercakap di telefon, menceritakan berita hangat kepada setiap orang dan sesiapa sahaja yang mahu mendengarkannya. Pada suatu hari, dia datang menemui gembala dan berkata, "Gembala, Tuhan telah menyadarkan saya tentang dosa mengumpat. Ya. Lidah saya telah menyusahkan orang lain dan saya sendiri. Kawan saya tahu bahawa saya tidak bersungguh-sungguh sebab sebelumnya dia telah melakukan hal itu. Dengan berhati-hati kawan saya bertanya, 'Baiklah, apa rancanganmu selanjutnya?' 'Saya ingin meletakkan lidah saya di atas mezbah,' jawabnya dengan semangat yang saleh. Dengan tenang kawan saya menjawab, 'Mezbah pun tidak dapat ataupun tidak cukup untuk meletakkan lidah anda.' Dan dia meninggalkan wanita itu untuk memikirkan hal lain. Orang-orang Kristian yang surat daripada Yakobus dihantar nampaknya mempunyai masalah yang serius dengan lidah mereka. Yakobus telah memperingatkan mereka cepat untuk mendengar, tetapi lambat untuk berkata-kata dan juga lambat untuk marah. Orang percaya yang tidak mengekang lidahnya, sia-sialah ibadahnya. Ya, yang dikatakan di Yakobus 1 ayat 26. Kita harus berbicara dan bertindak seolah-olah kita telah menghadap takhta pengadilan Kristus. Jika anda membaca bahagian-bahagian seperti Yakobus 4 pasal 4 ayat 1 dan pasal 4 ayat 11 hingga 12, anda akan dapat rasakan bahawa jemaat tentunya mempunyai pertemuan-pertemuan yang menarik. Kuasa untuk berbicara adalah salah satu kuasa terbesar yang diberikan Tuhan kepada kita. Dengan lidah, manusia dapat memuji Tuhan, ya, berdoa, memberitakan firman Tuhan, dan membimbing orang yang tersesat kepada Kristus. Hak istimewa yang sungguh luar biasa. Tetapi dengan lidah yang sama, manusia dapat berbohong, dapat menghancurkan kedudukan seseorang atau menyakiti hati seseorang. Kemampuan berbicara ialah kemampuan untuk mempengaruhi orang lain dan menyelesaikan tugas yang luar biasa. Ya, namun demikian kita seharusnya menerima kemampuan ini sebagaimana adanya. Untuk menekankan pentingnya perbicaraan yang terkendali dan akibat-akibat yang besar dari ucapan-ucapan kita, Yakobus memberi 6 gambaran dari lidah. Kekang, kemudi, api, binatang berbisa, mata air dan pohon ara. Anda dapat menggolongkan ke-6 gambaran ini ke dalam 3 golongan. Yang penting, yang menyatakan
3 kuasa lidah. Kuasa untuk berbicara adalah salah satu kuasa terbesar yang diberikan Tuhan kepada kita. Dengan lidah, manusia dapat memuji Tuhan, berdoa, memberitakan firman Tuhan, dan membimbing orang tersesat kepada Kristus. Hal istimewa ini yang sungguh luar biasa. Tetapi dengan lidah yang sama, kita juga melakukan perkara-perkara yang tidak baik. Ya. Dan kalau kita lihat 3 kuasa lidah ini, ya. Pertama ialah kuasa untuk mengendalikan, kekang dan kemudi. Ya, kalau kamu lihat dalam pasal 3 ayat 1 hingga 4. Rupanya setiap orang di dalam jemaat ingin mengajar dan menjadi pemimpin rohani. Kerana itu Yakobus memperingatkan mereka, janganlah ramai orang di antara kamu mahu menjadi guru. Mungkin mereka sedar dengan kekerasan ataupun kekuasaan dan martabat jawatan itu, dan melupakan tanggungjawabnya yang besar dan perhitungannya. Ya. Mereka hanya melihat nama yang mereka terima. Ya. Mereka akan melihat posisi yang mereka berada, dan orang akan menyanjung tinggi mereka. Mereka tidak melihat tanggungjawab yang akan dipikul. Ya, orang yang mengajar firman akan menghadapi penghakiman yang lebih berat, ya, saudara dan saudari. Ya. Seperti gembala-gembala, ya, pastor-pastor, reverend-reverend, ya, mengajar firman Tuhan, kita akan mendapatkan satu penghakiman yang berat, ya, kerana kita mengajar firman Tuhan. Dan kalau kita tidak mengikutinya, kita akan dihakimi dengan lebih berat lagi. Para guru harus mempergunakan lidah untuk menyatakan kebenaran Tuhan. Dan memang mudah berbuat dosa, ya, menggunakan lidah kita, ya, melalui lidah kita sangat senang untuk berdosa. Lagipun guru harus melaksanakan apa yang diajarkan. Kerana kalau tidak, demikian ajaran mereka akan menjadi satu kemunafikan, ya. Kita hanya menunjukkan satu wajah yang baru, yang bagus di hadapan orang, tapi kita tidak mengikutinya. Ya, kita menjadi munafik, ya, di hadapan orang. Nah, fikirkanlah kerosakan yang dilakukan oleh seorang guru yang tidak siap atau yang kehidupan kerohaniannya belum mencapai tingkat kedewasaan. Ya. Dia akan merosakkan bukan dirinya sendiri, tetapi orang yang dia gembalakan, ya, saudara dan saudari. So, sebagai guru kita harus cermat, harus berwaspada, harus berjaga-jaga semasa kita mengendalikan lidah kita dalam pengajaran. Tapi guru bukanlah satu-satunya orang yang dicobai dan berdosa. Setiap orang Kristian harus mengakui bahawa kita semua bersalah dalam banyak hal, ya. Dan dosa-dosa kerana lidah nampaknya menduduki urutan pertama, ya, dalam kalau kamu lihat dalam daftar, ya. Orang yang dapat mendisiplin lidahnya membuktikan bahawa dia dapat mengendalikan seluruh tubuhnya. Dia membuktikan bahawa dia adalah orang yang dewasa, orang yang sempurna, ya. Apakah Yakobus membuat satu kesalahan yang dilakukan dengan menghubungkan dosa-dosa kerana lidah dengan dosa yang dilakukan oleh seluruh tubuh? Ya, tidak, ya. Kerana perkataan biasanya menuntun ke arah perbuatan. Nah, selama perang dunia kedua, kita sering melihat poster yang bertulis salah bicara kapal tenggelam, ya. Namun salah bicara juga menghancurkan kehidupan, ya. So, kita harus berhati-hati dalam percakapan, perbicaraan kita, ya, setiap hari. Kita harus berhati-hati. Dalam perhubungan suami dan isteri, perhubungan bapa, ibu dengan anak, ya, kita harus menjaga-jaga percakapan kita, perbicaraan kita. Di mana juga kita berada, di luar, kita keluar dan membeli barang ataupun kita keluar dan bekerja dengan rakan sekerja, kita harus menjaga-jaga lidah kita, ya. Menjaga-jaga lidah kita. Nah, lidah ini dapat menyembuhkan dan lidah ini juga dapat menghancurkan seseorang, ya, saudara dan saudari. Ya, lidahnya telah memaksa sisa tubuhnya untuk mempertahankan diri dengan memilih kekang dan kemudi. Yakobus mengemukakan dua hal yang nampaknya kecil, iaitu kemungkinan mengedarkannya dan mengendalikan seperti lidah. Kekang yang kecil dapat menguasai kuda yang besar, dan kemudi yang kecil memungkinkan juru mudi dapat mengemudikan kapal yang besar, ya.
Lidah merupakan suatu anggota tubuh yang sangat-sangat kecil, ya. Ya, berbanding dengan tangan, berbanding dengan kaki, berbanding dengan kepala, ya. Lidah sangat-sangat kecil, tetapi mempunyai kuasa untuk mengalahkan perkara-perkara yang besar. Ya. Baik kekang maupun kemudi harus menguasai kekuatan yang berlawanan. Kekang harus menguasai sifat alamiah kuda yang liar, ya. Kekang dapat menguasai kuda yang liar. Kemudi harus melawan angin dan arus yang akan membelokkan kapal ke arah yang ingin dibelok oleh kemudinya. Lidah manusia juga harus menguasai kekuatan-kekuatan yang berlawanan. Ya, kita mempunyai sifat lama yang ingin menguasai kita, yang membuat kita berdosa. Ada keadaan di sekitar kita yang akan membuat kita mengucap hal-hal yang tidak ingin kita ucapkan. Dosa di dalam dan tekanan-tekanan dari luar berusaha untuk menguasai lidah kita. Maka dengan itu saudara dan saudari, kita harus meminta daripada Allah, daripada Tuhan Yesus Kristus untuk mengawal lidah kita, ya, mengawal lidah kita. Jangan biarkan lidah kita secara liar, ya. Kita harus seperti kekang mengawal kuda yang liar. Kita harus meletakkan kekang, ya. Jangan kita belikan kekang dan masukkan dalam mulut, bukan maksud saya, ya. Maksud saya kita harus menjaga. Bagaimana kita harus menjaganya? Kita harus mengawal cara percakapan kita, ya. Jangan terkeluar percakapan kita sehingga kita tidak dapat membawanya balik, ya. Kita setelah melukakan seseorang dan luka itu akan tinggal dengan lama, ya, di dalam kehidupan seseorang itu. Nah, jika Yesus Kristus menguasai lidah, maka kita tidak perlu takut mengucapkan hal-hal yang salah atau bahkan mengucap hal-hal yang benar dengan cara yang salah. Hidup dan mati dikuasai lidah, ya. Di Amsal, ya, Raja Salomo berkata sedemikian, memperingatkan bahawa hidup dan mati dikuasai oleh lidah, ya. Daud mengetahui bahawa hati adalah kunci untuk perbicaraan yang benar, kerana yang diucapkan mulut meluap dari hati, ya. Jika Yesus Kristus adalah Tuhan dari hati, maka dia adalah Tuhan dari bibir juga, ya. So kita harus berbicara dan mengikuti bagaimana Yesus berbicara, ya. Kita harus fikir, ya, saudara dan saudari. Jangan kita hanya meleter ataupun bercakap apa yang kita terlintas daripada kepala kita, ya. Daripada pemikiran kita terus keluarkan saja. Kita tidak memikirkan apa yang kita ingin katakan. Jangan meremehkan bimbingan yang Anda berikan melalui ucapan atau yang tidak Anda ucapkan. Yesus bercakap-cakap dengan seorang perempuan di tepi sebuah sumur. Maka hidupnya dan kehidupan tetangga-tetangganya mengalami suatu perubahan yang ajaib, ya. Petrus berkhotbah pada hari Pentakosta dan 3,000 jiwa diselamatkan melalui iman di dalam Kristus. Semua menggunakan lidah, ya. Mereka menggunakan lidah mereka dengan masa yang tepat dan waktu yang tepat dengan cara yang sesuai, cara yang baik sekali. Ya, saudara-saudari, kita harus menggunakan lidah kita untuk perkara-perkara yang baik, perkara-perkara yang bermanfaat, perkara-perkara yang memuliakan nama Tuhan. Nah, kedua, kuasa untuk menghancurkan api dan binatang berbisa. Kalau kita lihat dalam pasal 3 ayat 5 hingga 8. Nah, sebuah keluarga pergi beristirahat di hutan-hutan yang indah di California, dan mereka tiba-tiba di suatu bahagian hutan yang buruk, ya, daripada bekas terbakar, ya. Tidak saja wajah alam menjadi rosak, tetapi berjuta-juta dolar kayu yang berharga telah dimusnahkan. Seseorang telah membuang rokok, ya, dan membakar kawasan ini dan menyebabkan kebakaran ini, ya. Kebakaran dapat dimulai dengan percikan api yang kecil saja. Namun, percikan api itu dapat menjadi besar dan menghancurkan sebuah kota. Menurut
berita sejarah, satu kebakaran yang paling buruk di negara Amerika mulai di gudang, ya, di satu gudang di Chicago pada tahun 1871. Dan kerana api itu menjala dan membakar hampir seluruh kota tersebut. Lebih daripada 100,000 orang tidak mempunyai rumah lagi. Dan lebih 17,500 gudang hancur. Dan 300 orang meninggal dunia pada hari itu. Kerugian kota itu sekitar 1,700 juta ringgit Malaysia kalau kita kirakan, ya. So perkataan ini mungkin dapat mempercikkan api, ya. Bila kayu habis, padamlah api. Bila pemfitnah tidak ada, rendahlah pertengkaran. Seperti arang untuk bara menyala dan kayu untuk api, demikianlah orang yang suka bertengkar untuk memanaskan satu perbantahan, ya. Di beberapa jemaat ada beberapa anggota atau pemimpin gereja yang tidak dapat mengendalikan lidah mereka dan akibatnya akan menghancurkan, ya, menghancurkan persekutuan, menghancurkan gereja, ya, malah menghancurkan tetangga mereka sendiri. Biarkan mereka pindah ke luar kota atau melepaskan jawatan mereka, maka roh-roh jahat yang tinggal dalam mereka dan kasih akan mengambil alih. Tapi kita juga harus fikir bahawa kita harus mengendalikan lidah kita, ya, saudara-saudari. Dan kita jangan oleh kerana sesuatu perkara yang kecil kita menyebabkan seluruh persekutuan, seluruh gereja masuk ke dalam pergumulan, pertengkaran antara satu sama lain oleh kerana satu perkara yang kecil, ya. Itulah percikan api yang kecil yang membakar satu kota, ya, menghancurkan satu kota. Lidah kita juga dapat melakukan begitu, ya, saudara-saudari. So lidah kita sangat-sangat berkuasa untuk menghancurkan dan juga untuk menyembuhkan, untuk kebaikan dan juga untuk kehancuran, ya. Api membakar dan menyakitkan, dan perkataan kita dapat membakar dan menyakitkan seseorang. Salah satu dari kesedihan yang harus ditanggung Tuhan ketika dia berada di dunia ini ialah cara musuh-musuhnya mengatakan tentang dia. Mereka menyebutnya seorang yang peminum, ya, mereka berkata begitu. Seorang yang suka memakan. Kerana dia dengan senang hati menerima undangan makan orang-orang yang tidak disenangi oleh orang Farisi, kerana dia selalu duduk dan bermakan bersama-sama dengan orang-orang berdosa, ya. Mereka mengatakan perkara-perkara yang sangat-sangat buruk ini, ya. Tapi itulah salib yang dia harus pikul, ya. Dia ingin bersama dengan orang-orang berdosa ini supaya dia dapat membawa mereka ke dalam kerajaan Allah, ya. Itulah yang kita harus jaga, ya. Kita jangan menghakimi seseorang, ya. Jangan menghakimi seseorang hanya dengan pandangan kita, ya. Kita hanya melihat luaran dan kita menghakimi dia. Ya, itu adalah satu perkara yang salah, ya, perkara yang masalah. Nah, sementara api menjalar, api merosakkan, dan kata-kata yang kita ucapkan berkuasa untuk menghancurkan, ya. Untuk setiap kata dalam buku karangan Hitler, 125 jiwa mati dalam peperangan 2. Perkataan kita mungkin tidak dapat menyebabkan peperangan atau merosakkan kota, tetapi perkataan kita akan menyakiti hati, ya, dan menghancurkan kedudukan seseorang. Malah akan menyakiti hati seorang yang kita sangat-sangat kasihi, ya, keluarga kita, anak-anak kita, ya. So kita harus menjaga lidah kita. Jangan kita tersalah cakap, ya. Kita harus senantiasa fikir dahulu sebelum kita bertutur sesuatu, berbicarakan sesuatu, ya, saudara dan saudari. Kita harus selalu fikir begitu, ya. Nah, dengan itu mari kita berdoa, ya. Kita berdoa agar Tuhan akan tolong, ya, tolong untuk mengawal
lidah kita. Agar kita menggunakan lidah kita untuk menyembuhkan orang, untuk memuliakan nama Tuhan kita, ya. Bukan untuk menghancurkan seseorang, ya. Mari kita berdoa agar Tuhan mengawal lidah kita. Bapa di syurga, kami ucap syukur ya Tuhan, kami datang kepada Engkau. Bapa, kami berdoa ya Tuhan, agar Engkau akan berikan kami ya Tuhan kekuatan untuk mengawal lidah kami ya Tuhan. Kami serahkan ya Tuhan tubuh kami kepada Engkau, lidah kami kepada Engkau ya Tuhan, supaya Engkau mengawal lidah kami ya Tuhan. Apa yang kami ingin keluarkan daripada mulut kami ya Tuhan, Engkau kawalilah Tuhan, supaya kami tidak menghancurkan seseorang, kami tidak menyakiti seseorang ya Tuhan. Kami tidak merosakkan seseorang ya Tuhan. Kami tidak akan menghancurkan satu keluarga ataupun kebaktian, persekutuan gereja. Kami berdoa Tuhan agar Engkau dapat mengawal lidah kami ya Tuhan. Mengawallah lidah kami Tuhan. Kami serahkan lidah kami ke tangan Engkau, pemikiran hati kami ke tangan Engkau. Engkau bersama dengan kami. Supaya setiap hari ya Tuhan, daripada hari ini ya Tuhan, kami berdoa agar Engkau akan mengawal kami. Dan kami tidak akan tersalah cakap yang akan menyebabkan orang lain disakiti. Terima kasih Bapa. Terima kasih Tuhan. Yang doa kami doakan dalam nama Yesus Kristus. Kami juga berdoa agar Tuhan dapat menjinakkan lidah kita. Ya, kita berdoa agar Tuhan dapat menjinakkan lidah kita, supaya lidah kita dapat ya digunakan untuk memuliakan nama Tuhan dan dapat membawa lebih ramai orang ke dalam kerajaan Allah. Ya, mari kita berdoa agar Tuhan menjinakkan lidah kita. Bapa di syurga, kami ucap syukur ya Tuhan. Kami berdoa Tuhan agar Engkau bersama dengan kami ya Tuhan. Engkau berikan kami ya Tuhan pemikiran, dan Engkau juga ya Tuhan berikan kami ya Tuhan. Engkau akan menjinakkan ya Tuhan lidah kami ya Bapa. Engkau akan bersama dengan kami ya Tuhan. Berikan kami ya Tuhan kekuatan, supaya kami tidak menggunakan lidah kami ya Tuhan untuk memusnahkan seseorang ya Tuhan. Tapi Engkau akan memberikan lidah, menjinakkan lidah kami, sehingga kami akan memuliakan nama Engkau ya Bapa. Terima kasih Tuhan, terima kasih Bapa. Bapa, kami serahkan ya Tuhan lidah kita dalam tangan Engkau ya Tuhan. Kami menyerahkan ya Tuhan segala pemikiran kami ya Tuhan ke dalam tangan Engkau juga. Pada hari ini ya Tuhan, dan seterusnya Engkau akan menjinakkan lidah kami. Terima kasih Bapa. Terima kasih Tuhan. Inilah doa kami doakan dalam nama Yesus Kristus. Amin. Amin. Dengan itu ya saudara-saudari, mari kita nyanyikan chorus ini ya. Ku cari wajahmu. Indah Kau Tuhan, penuh kasih dan sayang. Kau tempat penghiburan bagi setiap hati.